بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бихьинчияс рагъул алат меседалдалъун къачӀазе бегьулищ, бегьуларищ абун, гьелъул хӀукмуялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, бихьинчиясе бегьулин абун, жинца гӀарцул баргъич хезе, жеги-жоги гьелдаса босун сунатабцин бугин абун, жинца гьеб гӀарцул баргъич хезе, жиндир кванараб квералъул гьитӀинаб килищалда яги жиндир квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалда аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Амма гьеб баргъич кванараб квералъул гьитӀинаб килищалда хейи цӀакъго хирияб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана бегьуларин абун, доб баргъич бихьинчияс хезе сунатаб, рикӀкӀен гъолъул букӀине кӀиго-лъабго цадахъ баргъич бихьинчияс хезе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана бихьинчиясе бегьулин абун, жинца рагъул алат гӀарцудалъун къачӀазе, хвалченалда рехьараб букӀа, хечалда рехьараб букӀа, рагъул щиталда рехьараб букӀа, гьединго поясалда рехьараб букӀа, гьединго рагъул нусалда рехьараб букӀа, амма рокъов хӀалтӀизабулеб нус, гьединго къалмал жаниб хьолеб пенал гъоб гӀарацалдалъун къачӀазе бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «لا بذهب لزيادة الإسراف والخيلاء», бихьинчияс рагъул алат къачӀазе бегьуларила меседалдалъун, меседалдалъун бихьинчияс рагъул алат къачӀазе бегьуларила, щайилан абунани, щайгурелъи цӀикӀкӀараб исраф гьаби букӀиналъе гӀологи, гьединго чӀухӀи гъолдалъун букӀиналъе гӀологи, меседалдалъун рагъул алат къачӀаялдалъун. Гьелъие гӀоло бихьинчияс рагъул алат меседалдалъун къачӀазе бегьуларила. والخبر المبيح له ضعفه ابن القطان وإن حسنه الترمذي. Гьанже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисила, жинца гьеб рагъул алат къачӀазе хӀалал гьабулеб гъоб меседалдалъун гьеб хӀадисила, Ибнул КъатӀан абулев хӀадисазул имамас, жив 512-абилеб гьижриялъ гьавурав, 628-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьелев Ибнул КъатӀаница гьеб хӀадис, ай, доб рагъул алат меседалдалъун къачӀазе бегьизабулеб хӀадисила Ибнул КъатӀаница загӀипаблъун гьабунила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб бугин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хвалченила Макка босулеб къоялъ гьелда тӀад меседги гьединго гӀарацги букӀанин абун. Гьелеб хӀадисила Ибнул КъатӀаница загӀипаблъун гьабунила. Гьеб хӀадис хӀасанияблъун, ай хьикӀаблъун рикӀкӀананигицин Тирмизияс, гьединан рикӀкӀанигицин Ибнул КъатӀаница гьеб хӀадис загӀипаблъун гьабунила. Гьелъие гӀоло бихьинчиясе рагъул алат къачӀазе бегьуларила меседалдалъун. وتحليته مصحفا قال شيخنا أي ما فيه قرآن ولو للتبرك كغلافه بفضة. Гьединго бихьинчиясе бегьулела жинца Къуръан къачӀазе, Зайнуддинил мугӀалимас абунила, ай, Къуръан къачӀай абураб жояхъе баян гьабун, жиндихъ Къуръан хъвараб жо гъосие къачӀазе бегьулин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, баракаталъе гъоб хъван бугонигицин, гъоб Къуръан бихьинчиясе бегьулела жинца гӀарцудалъун къачӀазе. Доб Къуръан жаниб лъолеб жо къачӀазе гӀарцудалъун бегьулеб гӀадинан, гьединго Къуръанги гӀарцудалъун къачӀазе бегьулела бихьинчиясе. баракаталъе гъоб Къуръан бугонигицин. وللمرأة تحليته بذهب إكراما فيهما. Гьанже чӀужугӀаданалъе бегьулела жинца гъоб Къуръан къачӀазе меседалдалъун. Щайилан абунани, гьеб кӀиябго масъалалъулъ, ай чӀужугӀаданалъе Къуръан меседаллъун къачӀазе бегьиялъулъи, гьединго бихьинчияс Къуръан гӀарцудалъун къачӀазе бегьиялъулъи гъоб Къуръан кӀодо абунила. وكتبه بالذهب حسن ولو من رجل. Гьанже гъоб Къуръан хъвай меседалдалъун, гьеб лъикӀаб бугила бихьинчияс гьеб хъвалеб бугонигицин, бихьинчияс хъвалеб бугонигицин. Къуръан меседалъ хъвазе лъикӀаб бугила, берцинаб букӀунила. لا تحلية كتاب غيره ولو فضة. Амма Къуръан гореб цогидаб тӀехь, мисалалъе босун, къачӀазе бегьуларила гӀарцудалъун бугонигицин. Къуръан гореб жо къачӀазе бегьуларила гӀарцудалъун бугонигицин. Къуръан гореб тӀехь къачӀазе бегьуларила. وتمويه حرام قطعا مطلقا. Гьанже меседалъул хъалтӀи, гьединго гӀарацалъул хъалтӀи, гьеб мутӀлакъа къагӀидалда чӀван къотӀун хӀарамаб бугел. Ай батӀалъи гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, рагъул алаталде тӀад тӀей букӀа гъоб, яги Къуръаналде тӀаде аби букӀа гъоб, яги гьеб гореб цогидаб жоялда аби букӀа, гьеб тӀей гӀарац букӀа, месед букӀа, хӀарамаб бугила. БатӀалъи гьечӀила чӀужугӀаданалъ тӀолеб бугониги, бихьинчияс тӀолеб бугониги, гьеб тӀей гӀарац, месед, гьеб хӀарамаб бугила чӀван къотӀун. ثم إن حصل منه شيء بالعرض على النار حرمت استدامته وإلا فلا. Цингила дос месед яги гӀарац хӀарамаб бугониги тӀунанани, хъалтӀунанани гъолъул, гъолдасан цинги тӀураб мехалъ гъоб тӀураб меседалъул яги гӀарацалдасан цӀаялде бакка-бахъи гьабиялдасан щибниги жо лъугьанани, цӀаял тӀад лъураб мехалъ гъоб тӀураб меседалъулги гъоб гӀарацалъулги щибниги жо гъолдасан лъугьанани, цӀаял тӀад ккураб мехалъ, гьагъаб меседил хъалтӀа тӀураб яги гӀарцул хъалтӀ тӀаде тӀураб жо даимго нахъе тезе хӀарамаб бугила. Амма доб месед гӀарацалъул хъалтӀа тӀураб жо цӀаял тӀаде бакка-бахъи гьабиялдалъун гъолдасан щибниги жо лъугьунеб гьечӀонани, нахъе хутӀизе бегьункӀутӀи гьечӀила. وإن اتصل بالبدن خلافا لجمع. Гъоб цӀаял тӀаде ккураб мехалъ, месед яги гӀарацалъул хъал тӀад тӀураб жо цӀаял тӀаде ккураб мехалъ, щибниги жо гъолъие лъугьинчӀонани, гъоб тӀад хъал тӀураб жо инсанасул къаркъалалда хурханигицин, мисалалъе босун, габура балеб жо абун букӀунас, цогидаб жо абун букӀун гъо меседил хъал тӀун яги гӀарцул хъал тӀун, гъодинан къаркъалалда хурханигицин, гъоб нахъе хутӀизе тезе бегьулила. Амма гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абураб жоялъул гӀаксалдейила, гьез абулеб буго, хӀарамаб бугин абун цӀаял тӀад баккизабун букӀа, цӀаял тӀад баккизабичӀого букӀа, гъолдасан щибниги жо лъугьун букӀа, лъугьун букӀунге, хӀарамаб бугин абун гъодинан меседил яги гӀарцул хъал тӀезе. Амма Къуръаналъулъ гъоз гъоб бегьизабунила гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Къуръаналъулъ доб меседил хъал тӀезе, гьединго гӀарцул хъал тӀезе бегьизабунила. ويحل الذهب والفضة بلا سرف لامرأة وصبي إجماعا. ГьитӀинав васасеги, гьединго чӀужугӀаданалъеги исраф хӀалтӀизабичӀогун, гӀорхъолъ ин хӀалтӀизабичӀогун, меседги, гьединго гӀарацги хӀалтӀизабизе бегьулела. Киналниги гӀалимзаби рекъон чӀужугӀаданалъеги гьитӀинав васасеги гьеб меседги гӀарацги хӀалтӀизабизе хӀалалаб бугила, исраф аби гьечӀогун. في نحو السوار والخلخال والنعال. Нехеца цӀалана чӀужугӀаданалъеги гьитӀинав васасеги киналниги гӀалимзаби тӀад рекъон исраф хӀалтӀизабичӀогун, меседги гьединго гӀарацги хӀалтӀизабизе хӀалалаб бугин абун. Сундулъ гъозие гъоб хӀалтӀизабизе хӀалалаб бугебин абунани, дол коразда холел, браслеталищ гъолде абулел, гъоло гъолъулъ хӀалтӀизабизе бегьулел, меседил бегьулел. Гьединго халхал жодода абулел, хӀатӀада холел браслетал, гьел-гьелги бегьулела. Гьединго хьитал ругонани гъозулъги хӀалтӀизабизе бегьулела чӀужугӀаданалъеги гьитӀинав васасеги месед, гӀарац. والطوق, Гьединго рахъас бугонани, гьенибги хӀалтӀизабизе бегьулела меседги гӀарацги чӀужугӀаданалъеги, гьединго гьитӀинав васасеги. وعلى الأصح في المنسوج بهما. Гьединго кьучӀаб рагӀиялда рекъон, доб месед гӀарацалдалъун бессараб жоялъулъги кьучӀаб рагӀиялда рекъон гьенибги хӀалтӀизабизе бегьулела. РетӀелалда мисалалъе босун, чӀужугӀаданалъеги гьитӀинав васасеги гъоб месед гӀарац хӀалтӀизабизе хӀалалаб бугила. ويحل لهن التاج وإن لم يعتدن. Гьединго руччабазе хӀалалаб бугила жодоца бетӀералда тӀад лъолеб жо доб меседил яги гӀарцул хӀалтӀизабизе. Гъозул гъо бетӀералда лъун гӀадат бихьинчӀонанигицин, руччабазе хӀалалаб бугила меседалдасанги гьединго гӀарцалдасанги гьабураб бетӀералда лъалеб жо жодоца хӀалтӀизабизе. وقلادة فيها دنانير معراة قطعا وكذا مثقوبة. Гьединго руччабазе бегьула габуралда балел маржанал жодоца хӀалтӀизаризе, гьеб маржаналдаги ругел меседил манетаби жал гӀоркь гӀадинан гьаризгарун хвезги хун, чӀванкъотӀун, гӀоркь гӀадинан гьаризгарун хвезги хун ругел маржанал меседил гьел хӀалтӀизаризе бегьулела руччабазе. Гьединго каратӀ борхьарал ругониги, каратӀги борхьун хун ругонани, гъол маржаналги хӀалтӀизаризе бегьулела меседил манета жинда хун бугеб. ولا تجب الزكاة فيها, гьезулъ, нехеца рехсарал жалазулъ, ккоралда холел браслетал рукӀа, хӀатӀада холел рукӀа, хьитал рукӀа, габураб балел рахъас букӀа, гьагъал киналниги жалазулъ чӀужугӀаданалъ жал хӀалтӀизарулел, гьел меседил ругонани, гьезулъ закат тӀалъуларила. أما مع السرف فلا يحل شيء من ذلك. Амма гъой чӀужугӀаданалъ яги гъов гьитӀин васас хӀалтӀизабулеб бугонани, исрафги хӀалтӀизабун гъоб месед гӀарац, гьеб мехалъ щибниги жо нехеца рехсарал жалазул хӀалалал гьечӀила. كخلخال وزن مجموع فردتيه 200 مثقال فتجب الزكاة فيه. Мисалалъе босунила, дол хӀатӀада холел браслетазда рехьонила, гьеб кӀиялъулго цадахъ кӀиябго хӀатӀида холеб браслеталъул цӀайи весги бугеб 200 мискъал, ай гӀага-шагордаго кӀиябго хӀатӀида холеб браслеталъул 936 граммалде бахун бугонани, гьеб мехалъ гьеб исрафаби кколела, гьеб мехалъ гьелда тӀад закат тӀалъулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀвараб куцалда гьеб меседалдаса рикӀкӀад гьабизе бихьинаца. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани нехеца цӀализе къуталда тӀад, ай бетӀербахъи гьабулел жалазда тӀад закат тӀалъиялъул. والحمد لله رب العالمين.